Horas madihita saluhutna martang yang mahita. Tuhan debatana marhabang sa di bano gijang. Moliate situtu hupasatronami tuho di sudi asi duho tolongi roham. Nama dongani hamin satu partik yanon. Nuang nang tangi hono nami mahatam marsaringa remai di tonga-tonga ni ngulu nami. Mangido hami todo pamise sama kadusa pangalason nami. Olam mangasahun Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hatan debata di hita di bagasa tikion imanatar surat di buku Yakobus bidu 5 ayat 10 tolu sahatu ayat 10 sonon ma didok disi. Molo adong di tonga-tonga muna na tumaun na porsuk martang yang maibana. Molo adong na marlas ni roha marede maibana. Molo adong na marsahik di hamu di joma akasitua ni huriyai asa ditanyakon ibana. Di dapol maibana dohok miak marhite-hite goarni Tuhani. Dungi pangulun ni tangya kaporsiaw ni mana marsahiti. Jala paheheon ni Tuhani ma ibana. Si samanang dosana. Molotung adong diulahon. Atong masih topota dosa mahamu dohok masih tangyangan. Asama lupamu. Na margogo si tutudo tangyang ni partigor. Molo dihabur juhon. Jolo mado sielia sabako do tita gogodo ibana martangiang unang jolo ro udan jaladang ro udan ditanoi tulu taon ono bulan lilingna dungi diulahi mamartangiang jala dilehol langiti ma udan dungi di patubuho tanoi ma perbuena olak nido sahatna topik ni hatani Tuhanon makaburjuhon tangiang. Dihita saluhutna kadongan saporsiaon di bagasan Yesus Kristus tuhatai. Si Yakobus iman naposoni debata dohot Tuhan Yesus Kristus. Madapoton na 12 marga na di parserahan. Dihala Israel na joluani hata parserahan manang dihata Yunani na ima diaspora. Tudu-tudu do otwa kahala Israel na ruar manang berimigrasi sian Palestina. Na didok ni si Yakobus dison ima akahala Kriste Yahudi na mangarerak tuhuta Junani Romawi jalan na 12 margai ima saluhu ruas ni debatana baru. Tuakana sida mahatani Tuhano di pasah si Yakobus. Ihu ni akan pinasahat na itu nasida ima bidu 5 ayat 10 tolu satu ayat 10 taringok gogo ni tangyang. Adora so masuk kita tu hatorangan ni turpukon. Tatangi hom majolo taringot tudosan na marhaguguan do tangyang. Adong masahala padita makobasi di sadahuria. Padita ot tading di sada rumah dinas na pinajongjong ni sadahuriai. Rak dohot do ngasa bagasna. Dia kapakobasyon na idak pola haru gudang manang marhasuku pad do balajo na sida di pasahat huriai. Dina marhasuku panina sida disadatiki songon nato puma dihilala naneng suda nama sida buan nasida. Jala hepeng nasida pedang adong betiki ilau manuhor sida buan. Dungi di papotoh padita ido di bagasat tangyang na tu debata. Dina sopanagaman na di botari ni ari adok sahalak ina manaruhon boras gudang na sakaling tu bagas ni paditai. Tarsonggok bagi nasida dina masai marolo polop situtu rohana sida dialus ni tangiang na pinasahat na itu dewata. Akadonga sapor siaon margugo situtu do tangiang ni akapartigor. Takas majolo ta paihut-ihut hatorangan ni turpukon. Di ayat 10 todui ditaringoti si Yakobus taringot tu si taonon. Ima si taonon na porsuk do na marlas ni roha. Mulo manaon na porsuk martangiang madiulahon. Mulo marlas ni roha marede madiulahon. Na didok na manang ahape na masa di tonga-tonga ni nguluta ikop patari dahonot ta do parsigat tungat ta tu dibata dohot madok mauliati. Dek saplopat ditaringoti taringot na marsahid. Mulo mengadupi na marsahid si ulahonon ni akana porsiai didok dison ima maju akasitua ni huria na hobbar tu huriana. Asa ditangyakon na marsahiti didapol duhok miyak marhite-hite goarni Tuhan. Taringot miyak na didapol hot tu pamatang ni na marsahiti
ima marhadomu doa Tuhan somalon na masa di pada narobi yang melambangkan berkat atau urapan Allah. Jalatiki songos sada hasomala di bangsa Israel molomiak dilapati nasida do naboi pamalupon alain atau tuna dang asal minyak na didok na diaeton hobar turagam na do dohot tu pamakena marhite-hite guarni Tuhani. Molo marsai tita HP akadongan sapor siaw sada ulaw narikok do dihita maju aka parhala do ni huriat tabi lau mangido pangurupion asa ditanyakok kita. Ay sada sian ulaw nasida doi di pakobasioni. Na mangihu taparroham mamuse ay 15. Pangulo ni tangia kapor siaoni mana marsahiti manang di Alkitab didok doa yang lahir dari iman akan menyelamatkan orang sakit itu. Jala paheheon ni Tuhani ma ibana dosa na pedoh dosesa mulutung adong di ulahon. Naneng dohonon na Tuhani do na pamalupon sebagai jawaban terhadap doa yang lahir dari iman. Mula di bagasan persitutuan mardonga kaporsiaon martangi yang mangido pangurupios ya Tuhani porsia mahita dang laos sonon na tanyang tai. Jalai hut ni hamalumoni di sesa Tuhani do tong nang dosa. Desa plonom di papotoho tuhita kana porsia rikok ni nama sitopota dosa. Unang Paulus so diboto dosana tu akadonganna. Harus mampu saling mengampuni. Diakui matong dosana tu debata. Jala masih tangyangan. Asa malum hita hinorhon nii. Unang gabe dosai say mangarsaki nguluta. Jala tangyangi makorhon hamalumon sian debata. Ala namar gogo si tuturo tangyang ni partigor molo dihaburjuhon. Dia mahataridan ni namar gogo si tuturo tangyang ni partigor molo dihaburjuhon. Ima taringok na masa di pada narobi. Nabinain ni si Elia songo sahala partigor ibana. Didok sono di sada raja-raja bidu 17 ayat sada. Dungi Roma hatani si Elia. Halak Tisbi. Sian halak pai solat di Gilead. Madok tu siahap. Songo sitong na mangolu Jahoba. Di batani Israel. Jala au marhaladu di jolona. Dang jadi ro nabur manang udan. Manang 3 tahunon. Molo so jolo au madokon. Dukon nii martangyang silia muse asaro udan. Boy tabereng di bidu saplalu ayo 42 sahat 24. Jadi dung nakok siahap lau mangan minum. Nakok masilia tupus suni Karmel laos manukat tu tano. Jala di bai bohina tu holak kolang ni ulu ni tokna. Dungi didok matu naposona. Ua nakok maho manatak-natak tukan laut. Dungi nakok maibana manatap-natap huhut didok. Dang adong disi agiaha. Dungi didok sielia muse. Ulahi lao pola pituhali. Tole pa pituhali hon ninna ma. Ida ma. Obus sada damek met songot tangan ni bawah sada belgana manaik sial laut. Dungi didok sielia ma. Nakok maho. Dok matu siahap. Pasang mahuritam jala tuat. Asa unang abaton ni udaniho. Akadowa sapor siaun. Ima nati naringotan ni si Jakobus di biduon. Na didok na dia mahuroa ibarna hita do sielia. Jolom masongok kita do ibana. Sabako do hita dohot ibana. Nagogo do ibana martangyang. Ditangyang nai di do ibana. Unang joloro udan. Jaladang ro udan ditanoi. 3 tahun ono bulan lilingna. Dukon i muse akadoan sapor siau diulahi ibana do martangyang. Jada dileo langiti ma udan. Dungi di patubuhot tanoima perbuena. On mahataridan ni namar rogati. Lapatan na martangyang. Mangilek-elek. Makatai hita dohok di mata songon natino panah hita. Dunga di patuduo sielia tu hita ulaun namar rogati. Alani ikor ringkas manang gugu mahita. Alani ikor ringkas manang gugu mahita martangyang tu di bata. Alana hatani Tuhanon manugio kita asa manotong mangulu di bagasan pertanyangon. Songon nanidokna di buku Eden nomor 427 ayat sadai. Tung halak namar gogo si pertanyangi. Dok pesi taunon dang olo talui. Positu tu rohana di debatanai. Tuhan na manaluhon sude pangaloi. Tengok jala taulahum maka doa sapor siaun molo adong manaon na porsu. Martangyang ma. Namar las ni roha marede ma.
Mulu adong namar sahit martangyang mah pasato ni debatado alus ni aka tangyak tai ima aka persaulian aka halongangan na sohia tubuh di pikirata ima alus ni jahoba tu aka halak na marsitutu do na manotong martangyang dang mardia ibar hita dia do pani debata tahalasom mai marhite na mangolu di bagasa tangyang jala ta ingot ma ia tangyangi ima hosa hangolua dihalak si uto Yesus Kristus doi. Amen martangyang mahita. Tuhan debata mau lihat si tutu kuasa Tuhan nami tuho. Ngatu takas be hutangi hok kami hatami. Marurat jala marperbui mai di tonga-tongani ngulu nami. Upasa tami tuho da indok to dinami. Olah mangasahun Yesus Kristus martanya kami tuho di Tuhan. Jala sama akadu sa pangalasan nami. Amin. Horas madihita shalhuna shalom.